Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр ис сүрэхтэн биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Бүгүҥҥү биһиги биэриибит ыалдьыта кини талааннаах артыыс. Кинини саха көрөөччүтэ олус сөбүлүүр уонна мэлдьи кэтэһэр. Кини кэнсиэргэ баар буоллаҕына, хайа да саха ааттаах артыыстара, ылбаҕай ырыаһыттара, Саха сирин бары биллэр-көстөр дьоно бары биир сыанаҕа тоҕуоруспут, мустубут курдук сэргэх буолар. Оннук курдук кини чаҕылхайдык кинилэри куоластыын, туттан-хаптан көрдөрүүтүнэн сүрдээх талааннаахтык үтүктэр. Онон бука диэн сэрэдэххит буолуо. Бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыта Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, пародия жанрын хоруола Александр Бурнашов. Саха эстрадатыгар пародия жанрын баһылаабыт Саха Республикатын үтүөлээх артыыһын Александр Бурнашову билбэт киһи диэн бука суоҕа буолуо. Александр 1968 сыллаахха сэтинньи бэһис күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун Табаҕа сэлиэнньэтигэр Капиталина Прокопьевна, Валерий Еремеевич Бурнашовтар диэн учуутал дьиэ кэргэҥҥэ бастакы оҕонон күн сирин көрбүтэ. Төрөппүттэрэ үлэ-хамнас дьоно буолан кырачаан Сашок үксүн эбэтигэр Пелагея Романовна Бурнашоваҕа иитиллибитэ. 1975 сыл Саша оскуола боругун атыллаабыта. Бастакы учууталыгар Дарья Иннокентьевна Марковаҕа махтала муҥура суох. Ойор күннээх оҕо сааһа бииргэ ааспыт, бииргэ төрөөбүт быраата Николай билигин Мирнэй куоракка олорор түөрт оҕо амарах аҕата. Армияттан кэлээт, музыкальнай училищеҕа үөрэҕин салҕаабыта. Үөрэҕин бүтэрээт, Саха государственнай филармониятыгар артыыс быһыытынан айар үлэтин саҕалаабыта. Төрөөбүт дойдутугар Кыталык оҕо народнай ансаамбылыгар эмиэ үлэлээбитэ. Уонна кэлин саха народнай артыыһа Аркадий Алексеев айар бөлөҕөр киирэн, республика бары улуустарыгар элбэх гастролунан кэрийбиттэрэ. Александр Бурнашов дойдутун, дьонун-сэргэтин олус күндүтүк саныыр, сайын ахсын аймахтарыгар, эдьиийигэр Мария Никитична Аманатоваҕа Лампа сайылыкка дьиэ кэргэнинэн сынньанар үтүө үгэстээхтэр. Ураты талаанын иһин культура эйгэтигэр ситиһиилээх үлэтин сыаналаан, 2001 сыллаахха 31 эрэ саастаах Александр Бурнашовка Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа үрдүк ааты президент Михаил Ефимович Николаев бэйэтинэн туттарбыта. Александр Бурнашов, Тараҕай нэһилиэгин уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Онон күнү көрөөччүлэрбит, көрсүҥ, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо, биһиги талааннаах таптыыр, сүгүрүйэр артыыспыт Александр Бурнашов. Эҕэрдэ айар үлэн үйэ чиэппэрдээх үбүлүөйүнэн эҕэрдэлээн тураммыт бүгүҥҥү дьоро киэһэҕэ эйигин ыҥырабыт. Ытыс дохсун тыа доҕоттор. Дьэ, Наһаа үчүгэй эсэ төгүл баргыдыара хардыр Тоҕо диэ. Тоҕо диэгэ бүгүн бу олох эн саамай чугас дьонуҥ кэлэн олороллор. Онон дьэттон бүгүн эйигин герой быһыытынан толору арыйарга мин санаабар олох туох да мин уустугу көрүөм хуо дии саныыбын. Эйигин бэккэ билэр дьонно кэлэн олороллор. Уонна кэпсэтиибит бэрт сэргэх буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Сөп. Чэ, ити сюжеты көрдүбүт. Ол эбэтэр эн оттон бу мэҥэттэн төрүттээх оттон саха дьоно үксэ да билэрэ буолуо. Ол Иһин биир дьэрэ бу хаһааҥҥыттан дьэ эйиэхэ бу дьону үтүктэр, дьону пародиялыыр үгэс идэ дьэ хаһааҥҥыттан киирбитэ оҕо эрдэххинэ? Ото бу уопсайынан дьээбэлээх оҕус көрүҥ буоллаа дии. Уонна бу саха искусствотыгар, культуратыгар маннык маннык пародия диэн жанр суох этэ. Ону буоллаана дьиҥинэн мин бэйэм оҕо эрдэхпинэ дьээбэлээх им буоламмын буолуо. Бу дэриэбинэҕэ сылдьар араастаан туттар-хаптар хаамар-сиимэр дьоннору кэннилэриттэн түктэ сылдьар этим. Ол иһин буоллаҕына онтон хоту иҥэн хаалбыт быһыылаах. Ол иһин бу кэнники улаатан истэҕим аайы аны улахан улахан биллэр-көстөр дьоҥҥун тукан кууллайан киирэн барбыта. Ону кыра эрдэхпиттэн били үчүгэй артыыстары сыанаҕа көрөр буоллаҕым дии. Онтон билигин буоллаҕына ол кэнники бу сааспын ситэн иһин бараммын дьону дьиҥнээхтии бу чугастан тутан олорон көрөн Дьэ, бу Петр Пестряковтан саҕалаан, кини маннык чаҕылхайыттан көрөммүн ди бу бэһис страдовтар манна пародия жанра баар буолуохтаах эбит дии санаан онно санаа үөскээн кэлбитэ. Оттон дьиҥэр оттон биһиэхэ оннук жанр суох буоллаҕай ити буоллаҕай. Эн дьэ кимтэн өссө хайдах эрэ Россия даҕаны жанр эстрада кэнники бар буолбута. Россия даҕаны осынан тарбахха баттанар маннык артыыстар баалар. Владимир Винокур, ити Песков иин диэн хэп онтон онтон буланна бу Саха сиригэр буолан ити эппитин курдук аан бастаан мин Пестряков концертерин көрбүтүм. Оны дьэкинэ биир икки артыыһы түктүбүтэ. Оны хана оҕо сылдьаммын көрөр көрөн олороммун ханыыр баллаам дии. Биһиэхэ маннык эмиэ жанр сайдыан хэбэбит дии хана үөскээн кэлэр хэп. Дьэ онно онтон дьэ онтон маннык күүс ыламмын дьэ сыанаҕа таһаардаххына хайдах буола отдельно туспа жанр курдук диэн өй санаа үөскээн кэллээ диэт. Ол иһин дьэ маны боруобалаан көрүөххүн бу жанр пародияны сыанаҕа таһаарыахын диэн оннук дьаһаламмыта пародия диэн. Ото дьэ бу биллэр көстө дьоҥҥуттан бастакы аан бастаан түктүбүт киһин кимий? Аан бастаан улахан артыыстартан аҕалаабытым. Мин били аатахпына наһаа хасыһа эппин, he? Улахан дьэ Аркадий Алексеев, бу Эжей Марына, хадара чаҕылхай баҕай дьоннор, he? Ону боланна Аха, чаҕылхайдар эбит. Марфа Колесова бэйэтэ хайдахтаах уду чаҕылхай дии. Оҕор дахпытын көрөр дьоннорун буолла дии. Ону биир да киһи кимиэхэ да майгыннаабаттар. Ол иһин маны били тахан түктэргэ хадара наһан интэриэһинэй. Ол иһин манна маннык туонна били дойдулары мэн хаҥалас. Үтэр артыыстар ол иһин дойдулары хайын тахсаллар, хынньаналлар, оны элбэхтэ кэнсиэтииллэр иһин буоллаа дии. Ол иһин үгүстүк сылдьан үгүстүк оҕордохпуттан көрдөм. Ол иһин хадырма иҥэн хаалбыт буоллаах. Оннук эмиэ баар буолуон сөп. Дьэ ол гынан бастаан эмиэ саас сааһынан оҕо сааспыт өтөҥнүөххэ. Эн бу ийэлээх аҕаҥ икки оҕолоохтор эбит, эн ыал улахан оҕотоҕун. Онон дьэ Ол эйиэхэ олох оҕо эрдэххиттэн баара да холобур эппиэттээх буолуу дуу эбэтэр иһин биир быраакын көрө харайа сылдьар киһи иһин биир тэҥҥэ эмиэ оттон оҕо курдук ачаалаталлар этэ. Э оттон оҕусынан буоланна мин кыра эрдэхпинэ төрөппүттэрим үөрэххэ барбыттара. Ол иһин буоллаҕына мин эбэбэр эбэбэр хаалбытым. Табаҕа эбэр эбэ эбэ оҕото буоллаҕым. Дьэ үгүстэрэ эбэ оҕолоро буолуо. Бу дьоннор ону ол иһин мин эмиэ Эбээм күөсчэҕин сиэн, эбээбин кытта хоонньоһон утуйан, эбээбин батыһа сылдьан элбэх ыалы кэрийэн, наһаа элбэх орожуунаҕа сылдьар этибит. Оччотооҕу кэми наһаа оҕо өрөтөҕүнэ орожууна диэн буолар этэ дии. Ону дьэ эбээм били били табаарыстара бодуругалара олор оҕоноллор иин быһылаах, ону буолан дьэ миигин ону батыһа баа батыһа сылдьабын. Ол иһин олох аа ону дьэ хоккуй бөҕө тарааһыны алаадьы бөҕөтө дьонно буолнай. Ону дьэ онно бартыгар маннык буккулламмын оҕо сааһым ону үчүгэй баатык туох табаҕа ааспыта. Отен ураты иһин биир ураты киһи оҕо саами ураты буолуон сөп дии саныыбын. Эн холор бу оҕо эрдэххиттэн онноор оҕо эрдэҕинээҕилэргин уонна биллэн турар эдэр кэминээҕилэргин наһаа үчүгэй өйдүүгүн онно күнүн дьылын кытта өйдүөх курдук мин көрдөхпүнэ. Ол аата наһаа болҕомтолоох оҕо буллаҕа оччотто. Ото память диэн баар буол. Память диэн баар буолуо болҕомто уонна буоллаҕына осынан маннык бу пародия жанры үлэлии киһиэхэ хайаан да память наада буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына көрбүккүн иккистээн көрөргө көрдөххүнэ уже ону өйдөөн хаалар буоллаан дии. А так буоллантон мин биир оҕо курдук улааттаҕым дии. Одноклассниктарым, детсадка бииргэ сылдьыбыт оҕолору, оны учууталым Дарина Иннокентьевна миигин детсадтан иитэн таһаарбыта. Оны оны дьэ бу элбэх баҕа түөр дүөнчэ оҕоттон дьэ бу оҕо ыллыыһык быһылаах диэн туора-туора баарын иһин таһаар үөрэттэҕэ диэбит. Тахара маҥнайгыттан чорботон туран, атын оҕотон чорботон туран үөрэппитэ дьэ. Ол иһин былаана тугум онтугум миэхэ хадара күүскэ иҥмит быһыылаах бу музыкальнай тугум үөрэниим кини кини ол музыка эйгэтигэр киириим. Ото Александр төрүттэргэр ким эмит бар да холобур инник ырыаҕа да буоллун талааннаах. Талааннаах дьоннор бааллар. Төрүттэмин оксаны эбэн боллаанна хүдэ үчүдүк туойар иин колхозный театрга Ньургун Боотуру турарбыттар. Былыр онно буолан туйаарыма куонуллаабыт диэн кэпсииллэр. Улахан олоҥхо буоллаҕа дии. Уонна эбэм бырааттара саха аатырбыт артыыстара Анатолий Кривогорницын диэн Ньурба театрыгар үлэлээбитэ. Уонна саха народный артыыһа Афанасий Егорович Ефремов диэн Наахара. Эми эти эбэм бырааттара. Хаан уруу бырааттара ол иһин бу дьонтон эмиэ туора сыдьаан баар буолуохтаах буолла дии. Ол иһин ти маннык поколениеттан поколенияҕа көлүөнтэ көлүөнэҕэ бэриллэн иһэр быһыылаах дии саныыбын. Сөп. Ото манна эн оскуола бииргэ үөрэммит доҕорун кэлэн олорор Василий баһаалыста. Василий билигин эмиэ Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Оттон Маленькие ангелы диэн бу үҥкүү бөлөҕүн саха көрөөччүтэ билбэт киһигэн суоҕа буолуо, ол халайааччыта. Дьэ кэпсээ эрэ, Александр оҕо сылдьан хайдаа этэ? Дьэ, Саша, оҕо сааспытын ханыахха эрэ. Санаам буолла, ханна үтүө? Үчүгэй да билэр ааспыттар эбит батта. Бу иккис оскуолаҕа биһи Сашаны кытта өр да сыл биир хыанаҕа таххан да, Саша? Оскуола хыанатыгар. Бастакы кини хыанаҕа таххыыта, бастакы биһирэбилэ, бастакы... Ытыс тыаһа. Ытыс тыаһа барыта бу оскуола сыанатыттан хаҕаламмыта дии саныыбын мин. Онно бу ыһылларга бу биһи оскуолабытыгар ынырык улахан үлэһиттэр Галина Анисовна Хайдуровна өйдүүгүн батта пионер баһаатайбытын. Бары түөлээх учуталлар. Бары түөлээх учуталлар Надежда Гаврильевна Новикова күннүк урастыырап кэргэнэ. Ону курдук билиилээх учуталларга уһуйан, бу мен ханаабын бу Саша бэйэтин талаана онно аһылынна дии ханыыр быһылаахпын. Онно биири өйдүөхпүн баҕарабын. Саша бу бэйэтэ оҕо да сылдьан лидерскэй бэйэтэ ынырык лидер этэ. Дьэ кини таһыгар оҕо боҕо мустар. Кылааһын иһигэр кини олох заводила. Олох маннык диэххэ сөп. Ханнык да биир да мероприятие, школа биир да мероприятиета, биир да концерта Саша хуох ааспат этэ. Саша оскуола киэргэлэтэ диэн этиэхпин баҕарабын да Саша. Кини компания хопполар туга киирбэт кудук буолар диye. Да, да, да. Кини наар этиилээх, кини наар үчүгэй идеялаах сылдьааччы. Онон Сашаны олор олох бата сылдьааччылар. Уонна бу сылларга бу санаатахпына биһи иккис орто оскуолабытыгар ынырык өрөгөйдөөх сыллар ааспыттар эбит. Биһи оскуолабыт оҕолоро улахан фестивалларга, конкурстарга Россия да баран бастаан кэлэр этилэр. Саша оннук батта. Эн Орленокка баран кэлбитин дии. Ыллаан. Ыллаан, ансамблынан. Хорунан. Оччолорго Орленокка барыы диэн оттон олох. Оччолорго Советский Союз буолла дии. Ону бу төрөппүттэрбит хаччы мунньаннар, кыттыһаннар бу түөтүнчэ оҕону союзный лааҕырга ыыталлар. Онно онно баран биһиги ыллыыбыт, туойабыт, онно дьэ аан дойду омуктара бара бааллар буолла дии. Наһаа интэриэһинэй этэ. Онно ол Орленокка сылдьаммын өссө киэһэ Валентина Терешкованы көрөн турардаахпын. Вот. Наһаа сөхпүтүм Советский Союз геройун Бастакы космонавт. Бастакы космонавт, ону били сонун устуутугар маны сулус сылдьар түөһүгэр. Мин оҕо өйдөмөт буоллаҕым, хайа чүөчэ сылдьар диэн. Онтон өйдөөн хаасканнары көрбүтүм хааската Терешкова эбит онтон. Ол оҕо маннык. Ол интэриэһинэй баар. Композитор Шаинская им баар. Шаинская мига. Шаинская кэлэһэдьибитэ эти Эралаш туга Грачевская итиннигэ үчүгэй бабаны көрсүһүүлэри оҕолорго тэрийбиттэр. У костра диэн. Аха, анан ти Артек Орленок диэн оччолорго самый улахан лааҕырдар этилэр. Онно онно тиийэр ол тиийбит Биллэр лааҕырдар. Аха, дьоллоох оҕолор онно дьыл буолтаахтар. Ото оҕо сылдьаҥҥын улаатан артыыс булум диэн эрдэттэн быһаарыннаҕа. Мин олох 5 саастаахпыттан сыана сыанаҕа эбээ минньиэрэ кэнсиэ көрдөрөр этим. Ону тугу тугу ыллыырбын дэйэппин эбээм хымыйанан ытыһын таһынар быһылаах ону оҕом дьэ тугу тугу ыллыырбын ону бэйэм бэйэбэр ыллыыбын быһылаах ону дьэ оҕом артыыс буолуо оҕом ырыаһыт буолуо диэн дьэ күөттээн манна хайаан биэрэр идэлээх этэ. Ол иһин балаана аны буона түүн арай биирдэ утуйа сыттахпына таһара хоско дьэ туох маннык мучумаан боҕо буолла дьон боҕо таһаҥарар арай киһи бөҕөтө банкет буолар короче маннык чэ. Ону ол күн ровно эстрада кэнсиэдэрэ буолбута табаҕа кулуугар. Ону дьонно ара били эбээм дьэ улахан буолан артыыстарын онно үксүн наана түһэрэллэр этэ ол дьиэҕэ. Ону буоллаана утуйа сыттахпына эрэ миэнэ эбээм кэлэн маны көтөҕөн ылла. Ороммуттан онно ол талпааҕа таһаарда. Он таһа бырасына улама талпаа таһаарама этэр. Дьэ кудура көр бу мин оҕом эмиэн кудурыһып буолуоҕа диир. Ону бу өйдөөн бу кэнниги Светлана Кудрина диэн мелодистка самый велик күнэ эбит. Самый велик было популярный, самый үчүгэй хоруйбут кэмнери онно били гастролга дьонно били ол киэһэ ол кудура дииллэр диир. Оны кэнники ол Светлана Николаевна көссөмөр диэн кэссээппит күлбүтэ күлбүт күлбүт аҕай. Сүрдээх эмиэ талааннаах артыыс кэлэн барбыта дии Светлана Кудрина. Аха. Сөп, оттон дьэ оскуола кэннэ армия дуу эбэтэр училище Оскуола кэнниттэн дьэ музыкальный училище диэн. Дьэ бу Раиса Николаевна оччотооҕуттан баччааҥы музыкальный училище диэн дьүһүдэ легендарный үчүгэй саха искусствотын Анна Васильевна курдук дьоннор бары Герман Степанов бу бары музыкальный училищелар. Ону боланы кырдьык таханыахха наада. Вокальный школаны ааспыт дьоннор ону сүрдээх үчүгдүк бу наһаа үчүгэй коллективка, наһаа үчүгэй Бу Саша хаасканы көр. Бу эһиги де Бу биһиги дьэ музыкальный училищелар итиннэ ти биһиги Биллэр көстөр дьон элбэхтэр бу кинилэр истэригэр. Туймаадан ансамбль Туймаада улахан аҥара бар, Туймаада ансамбль. Эти учителбыт Венера Николаевна Сыллырова, Валентина Ивановна Колодезникова, Григорий Петров. Григорий Петров, төлөөх артыыс. Уонна билигин ол биһиги хомойох кэккэбитигэр суох Степан Семенов тинти Байбал эмиэ Пубая. Сайсары куа папата. Ити ити биһи көлүөнэбит. Наһаа үчүгэй көлүөнэ уоннаттан отделение сэбиэдиссэйэ аатырбыт ырыһыппыт Анастасия Петровна Лыткина этэ. Онон мин Лыткинаны көрбүт уонна киниэхэ кинини кытта алтыспыт дьоллоох. артыыс киһи буолабын. Отоннук буоллаҕай. Оннук, Дьэ оннук. кыратык кэпсиэххэ түс эрэ. Холобур, бу халайааччы учууталгытын даҕаны Венера Сыллырованы да буоллун, уонна бу Анастасия Петровна Лыткина да буоллун, баһаалыста кыратык бу эдэр көлүөнэҕэ Отоннук, отон суох, били учталлар буоллаҕа дии, кинилэр наставниктар, учталлар, ону били бэйэлэрин бириэмэлэр ыллаабыт аҕай дьоннор буоллаҕа. Радиоҕа диэн, гастролларга диэн, хуорга диэн бат, ону буоллаҕына бу биһигитини эдэр оҕолору кинилэр дьэ маннык бэйэлэрэ туохтара түһэрэн ылбыттара. Ону буоллаҕына наһаа шүүстэлэр үлэлээбитэ биһи кэммитигэр. Ити, ити Ая Николаевна Яковлева, Александр Поликарпович Алексеев, Петр, Петр Алексеевич Кривошапкин, Алена Семеновна Ипполитова. Итинник наһаа үчүгэй олох Николай Васильевич Берестов, композитор Кац, Иван Захар Константинович Степанов. Барыта маннык олох били этэргэ дылы искусство туга. Самай сүөгэйэ. Сүөгэйэ. Самай сүмэтэ. Аха, сүмэтэ. Ону буонна олор ортолоругар дьонно биһикки тээстээх били туох эргэ училищебытыгар дьон наһаа үчүгэй, онно быыкаайы хостордоох. Онно бары онно иирээхи дьиэҕэ киирбит. Онно музыка тыга манна пианино тыгыр. Онно кимэрэ туох боҕото маннык оло Аха, барыта отделение бе мас дьиэ буолла дии. Ол иһин оло маннык оло баян тыгыр барыта хааһы курдук оло маннык туох. Ону нормально киһи киирдэ бу иирээхи дьиэлэрэ киирбит курдук. Оннук санаа эмиэ баар буолуон сөп. Ону биир нормальный музыка иһиллибэт курдук ол быһыы. Барыта хааһынан хаалар буолла. Гамма барыта. Оннук хааһыттан дьэ үөскээн төрөөн улаатан иитиллэн биһиги баар суох улуу ырыһыттарбыт дьэ тахсыбыттара. Элбэх ырыһыт тахсыбыта би музыкальный училищебытыттан. Э, конечно. Александр Поликарпович туһунан манна үгүс киһи үчүгэйдик билбэтэ буолуо. Кини биһиэхэ манна радиоҕа наһаа өр садистаабыта. Наһаа ыраас үчүгэй тыынар этэ. Уонна үрдээх грамотнай профессионал этэ. Кинини буоллана концертмейстердэр солиһы салайыахтаахтар, үөрэтиэхтээхтэр буолла. Ону буолла кини концертмейстердарын салайар, үөрэтэр, он итэҕэстэрин булар хайыр этэ. Ол буоллана кэнники видимо манна хор оркестр ыһыллыбытын кэннэ училище барбыт эбит. Ону мин параман бир уруогун устубутум. Онно бу Григорий Петрова уруок устулар. Аха үөрэтэ олорор эбит. Просто придирка буга, просто бир даҕаны фальш фальш фальшивый нотаны аһарбат Уопсунан наһаа үлэһит киһи этэ ким Александр Поликарпович. Елена Степановна биир дойдулааҕа. Аха, биир дойдулаах. Ону буоллаҕына мин бу, бу күннэргэ иһиттим, мен ол Александрга үөрэммиккин. Бирдэ бу Сахаялын концертгытыгар сылдьан бараммын ханнык эрэ наһаа туох вокальнай өттүнэн наһаа уустук дуэт ыллаабыккыта. Ол Сахая ону ыллыахтааҕын мин билэбин, онтон Саша ону тэҥҥэ түһэрсэрин хаҥас өттүн мин наһаа бэккиһээбитим. Ата баарбын оһуохпунан түһүннэһэм. Грамотнай буолаатыкин эн дьиҥнээх идэтийбит ырыаһы дэгэдьин. Онон буоллаҕына улахан үчүгэй оскуоланы ааспыт. Оннук эбитэ. Өссө диэри студеннаа кэмнэртэн эбэтэр бу училища туһунан ким этиэтэ Герман баһаалыста. Оттон биһи училищеҕа үөрэнэ сылдьан мин онно оҕо буоллаҕым. Тоҕуһун биир сыллардаахха киирэммин бу Һааскалаах уже үрдүкү курстар, үһүс төрдүс курстар этэ. Ити Степан Хеменеп, Һааска, ити Григорий Петров, ити бары бииргэ сылдьаллар, үөрэнэ сылдьаллар. Мин онно хаҥа киирбит оҕо үөрүү-көтүү олох, мэник бөҕөбүн, туох да олох, үөрүү-көтүү олох. Ырыган бөҕө. Ярослав ырыган бөҕө. Бытыга хуох. Бытыга хуох, ачыкыта хуох. Ачыкыта хуох. Наһаа үчүгэй кэмнэрэ да кырдьык манна би убайдарым олох эмиэ миигин ти эппиттэрин курдук анныгар ылан элбэх хүбэни биэрбиттэрэ, элбэхтэ барбыппыт кэлбиппит, билсибиппит, үөрэппиттэрэ, такайбыттара уонна оттон кэлин Һаасканы кытта элбэхтэ гастроллаан Аркадий Алексеев айар бөлөҕөр киирэн, эпикал урут оҕо сылдьан эмиэ Хайсаарга кыратык кыра кэмнэргэ олоро да сылдьыбыт түгэннэрим бааллар. Оннук гастроллаан үрдээх элбэх ото Һаасканы Саха Республикатыгар билбэт киһи диэн суох буоллаҕа. Кини пародиялыы таҕыстаҕына Александр Бурнашов кэлбит буоллаҕына кулууп почти толору буолар. Уонна наар бары пародияны кэтэһэллэр, уонна хаамай это эдьиий Марынатын кэтэһэллэр, уонна Һааскаҕа этээччибин мин бүгүн хайаан даҕаны кулисаҕын тутан көрөөр диибин. Хороҕор хороҕор туппат. Аны тутан иһэр туппат. Ха бүгүн тоҕо туппат? Бүгүн туппатым дьэ. Ону хороҕор тута тутта даҕаны тазаа буруос уҥа сытар. Күлэннэр атаһаамай эпикиле салята булла. Онуттан элбэхтэ хака хэрин элбэхтэ гастроллаан Галина Шахурдина айын була. Бу Якутскайдааҕы музыкальный училище. Училищены наһаа үчүгэйдик санаан кэллибит. Онно санаатахпытын мин кэммэр билигин бары бииргэ үлэлии сылдьабыт ити театрга бары билэрбит курдук биһиги Нина Николаевна Чигирева, Борис Алексеев, Прокопий Неустроев, Альбина Борисова буолан бары биир кэмҥэ үөрэммиппит. Онтон ити арыы биһи кэннибититтэн мин Венера Николаевна Сыллыроваҕа үөрэммитим. Училищены киириэхпиттэн бүтүөхпэр диэри. Ону ити каникулбар наар кэлэн киниэхэ ыалдьыттаан барар этим. Хайаан даҕаны кэлэн төһө сайдыбыппын, төһө тугу элбэҕи ситиспиппин отчуоттаан курдук ыллаан-туойан ааһар этим. Онно кини бу наһаа сэргэх, наһаа олох киһи эрэ олох туох баарын барытын киһиэхэ аныыр, туох үчүгэйин барытын киһиэхэ баҕарар истиҥ баҕайытык кэпсэтэр учуутал этэ. Ону бу Саша киниэхэ үөрэнэ сылдьыбытын кытта. Ону биирдэ кэлбиппэр этэр була. Миэхэ үчүгэй баайы оҕолор үөрэнэ сылдьаллар диир этэ. Уолаттар үчүгэйдэр. Билигин дьэ уолаттар бөҕө кэлэн эрэллэр диэн үөрэр этэ. Ол оччоттон оттон билигин ити ырыаҕа уол үөрэнэр олох аҕыйаата. Ол иһин били уолаттар куоластара тиийбэтиттэн ол дьэ аҕыйах уол кэлбитин Моруос да дьэ киэн туттан кэпсиир этэ. Ону бу Сашаны оһуоба бэлиэтээн эппитэ. Дьэ манна оло дьэ мэлик баҕайы кынан баран дьэ туох эрэ буолар киһитэ дии көрдөрбүтэ мин оттон ону көрөн араһарбытым кыдьык эдэр оҕолор буола. Уонна ким Венера Николаевна ити Феодосия Шохурдина, ити Марина Силина буолан бүтэрбиттэрэ. Онон онон бу Саша мне ити ыллыыр билигин манератыгар иһиттэхпинэ мягкай баайы тембрдаах, то тембрын уларыта сылдьар кини ырыаһыттары бартан хайдах курдук наһаа үчүгэй слухтаах киһитини хабанылар буоллаҕа дии. Хас биирдии артыыс айылҕаттан били ананан бэйэтин хатыламмат, мааҕын эппитиҥ олох туга да хатыламмат. Хас биирдии артыыс бэйэтэ туох эрэ кэрэлээх, туох эрэ оһуобай маннык тембрынан куоластара олох атын атыттар. Киһи олох тэҥнээбэт. Ону бу Саша хайдах курдук үтүктэрин олох хаһан даҕаны ханна да ыһырыттарбыт бу гастролга хайаан да биһи кулиса кэннигэр турабыт. Элбэхтик бииргэ Хаһан да элбэхтик бииргэ сылдьан. Онутун эдьиим Марина бу бүтэһик күннэригэр этэн турардаах. Кини хаһан да санаатын түһэрбэтэҕэ. Бу бүтэһик баран хаалар кэмнэргэр оны этэн аһарбыта хайда эрэ үөрэр дуу, күлэр дуу курдук. Чэ, мин да бардахпына солбуйар киһи баар. Наһаа да суохтаппат инибин. Уолум, оҕом Саша Бурнаш диэн ааттыыр этэ. Баар. Дьэ, ыллаан туойан уоскутуо буоллаҕа дии, диир этэ. Салгыы армия, Советская армия, Забайкальский военный округ. Ханна улууспалаатыҥ? Танковый час. Икки жылы быһа дьэ заката до заката диэби курдук сүрдээх үчүгэйдик улууспалаабытым. Онно буоллаана биллэн турар били туох бу Василий эппитин курдук второй школаҕа миигин наһаа үчүгэй эппиттэрэ. Ол иһин мана миигин буочарым наһаа үчүгэй Үчүгэй, билигин үчүгэй. Дьэ сахалары Ол олох улууспалыы сылдьар Саша Бурнашовы көрүҥ эрэ. Сахалар суруксуттар диэн буолар. Ону буоллаана писарь оҥордулар миигин. Онтон буолан дьэ онно онно сылдьаммын хаятым. Били үтүктэр санаам биир баар буолла дии. Ол иһин буолана аны маны буочардай подпистарын үтүктэбин. Командирдар подпистарын үтүктэбин тыһыынчанан полкаҕа сулууспалыыр оҕолор байыаннай билеттэри маннык званияларын толорон баран командир подпиһин ону түүнү быһа толоробун. Ону хас биирдии оо тугар подделканы дьарыктанар. Өссө ол подделка дьэн кыра. Өссө второй школа Прасковья Ивановналаах подпистарын баттыр этим. Ону аны аны хорох оҕолорго ньиэттергэ биэһи турар мараммын Прасковья Ивановна подпиһин баттаан иһэр этим. Ону били о элбэх ойуонер бу. Класска түөдүн оҕону били билбэт өйдөөхтээх буолла. Кошта хаты бартын көйөн өйдөөх буолла диэн. Тэ көрөрүн ээ аспыкка биһи бу эбикин диир. Молодец. Бэйбэр бэйэм эмиэ туруорааччыбын. Ол это Александр эн куолаһы тас туттуларын хаптыларын буолбакка сөбүөчэдэрин кытта түктэр эбиккин. Подписьтары От бу би биллэх хаһыт кээн эпиккин уопсанан бу парадиз буолар олох айылҕаттан диэн. Аулах айылхаттан бу Ана мин онну кыайан үөрэнэн буолбат диэн эпик. Ото туунан дьигинэн туох били мин бастаан училищега кирбет Петр Алексеевич көрүн Кривошапкин. Онтон армияттан келпер буонна киим ыжан хаабыта шталым. Дьонтон били мин илииттен илииге барбытым. Хеп. Дьигинэн вокалист буолана түөрт сылга биир услуга бериниэхтээхпит Александровна. Вот Ону буона миигин буона же ол били парадиз буолар быабар Де бастаан ол армията кэлпэр Ипполитова Алена Семеновна ылла, онтон Ая Николаевна Яковлева ылла, онтон Александр Прокофьевич Алексеев ылла, онтон ким Жирченко Люсана Геннадьевна ылла. Биэс-алта ушталга үөрэнэн мин куоласын бүтүннүү барытын уларытан буккуйан парадиз оҕонон таһаарбыттар. Онон эмиэ махтанабын музыкальный училище. Парадиз буолар биир кистэлигин биллибит диэх. Учууталга үөрэниэх наада диэххэ сөп. Дьэ манна Варя Аманатова, үтүөлээх артыыс кэмэлэрэ эһиги эмиэ дьэ бу филармониянан, театрынан бииргэ элбэхтик оттон гастролатаха. Бииртэн Сашалын кыдьык бу саха концертка аан бастакы үлэҕэ киириэхпиттэн онно уже баар этэ. Бу күн бүгүҥҥэ дылы наһаа үчүгэй тэҥҥэ үлэлии сылдьабыт. Онно буллаана 99 сыллааҕыта мин Германияттан гастролга тан кэлэн иһэммин Москваҕа утары көрсө түспүппүт. Хөп уонна булаана бэс чагдаҕа наһаа үчүгэйдик сынньаммыппыт. Уонна улахан баай концерт иккиэн туохха постоянный представительствоҕа концерт оҥорбуппут тобус-талары киһилээх. Онно Александр наһаа үчүгэйдик миигин үрдүк таһымҥа биллэрэн, мин эмиэ били улахан ырыаһыт, улахан артыыс буолан көстөн, онно үчүгэй баайы концертный программа оҥорбуттаахпыт. Ону наһаа үчүгэйдик саныыбын. Онтон ол кэнниттэн бу Азия уонна Тихай океан регионугар ыытыллар Үрүҥ ый диэн ааттаах международный конкурска бу кэлин аһыллан бу биһиги Саха сириттэн үс саха кыргыттара бастакынан бараннар лауреат уонна гран-при үрдүк ааттарын ылан кэлиилэригэр биһи Сашабыт эмиэ наһаа онно улахан оруоллаах дии саныыбын. Элбэхтэ биһи бу программабытыгар барарбытыгар даҕаны көмөлөспүтэ. Уонна бу Сахаайаны кытта тэҥҥэ барсан, онно конкурска тэҥҥэ сылдьаннар, кини наһаа күүстээх өйөбүл оҥорбутугар, уонна бу эстрада холобура үс ырыаһыт артыыс дьүөгэлэр бу күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы билиҥҥээҥҥэ дылы саамай чугас доҕордуулар дьүөгэлэр буолабыт. Уонна бу наһаа улахан махталбын бу эфиргэ этиэхпин баҕарабын. Дьэ биһиэхэ Сахайы көнөлөрө доҕотой ситигөр ытыс дохсун саха эстрадатын примадонната Александр Бурнашов олоҕун аргыһа музата музата иитэ эһигиттэн хас лааха ыал буолбуккутуй хим балаччы буолла Тон 2002 сыллаахха свадьбабыт буолбута. Икките, икки Икки Лампаҕа уонна куоракка. Уонна куоракка олох голубой огонек курдук буолбута, оччолорго олох бары тыыннаахтар, эдьиийдэрбит бары бааллар. Олох үс үстэн таха киһи кэлбитэ. Оны бары артыстар этилэр дии. Онно туоһугун эмиэ. Буолбута. Онон аха чүй алгыс тылларын этен этеннер биһи бу баччааҥҥа диэри бииргэ сылдьабыт. Онон Александр мин олоҕум аргыһа, анала, биһи паапабыт, үрдээх үчүй киһи, уникальный киһи буолла дии. Бу хүлбэ бес сылы тухары кини курдук кини эйгэтигэр холбура пародист жанргар ким да суох дии саныыбын, ол улааты ураты буолла дии. Аха. Оттон Айылҕаттан дьиэ кэргэҥҥэ хайдаҕый? Аха. Ото дьиэ кэргэҥҥэ дьэ олох туспа туох киһи буолла дии кини дьи уникальный. Наһаа үчүгүйдик астыыр, наһаа үчүгүйдик оҕуруот көрө көрөр, бартын тугу бартын сатыыр, бултуур. Ото биһи буолла бэйбит табаҕа дьабыт мэ хаҥалас. Мин аҕам табаҕа кини аҕата үлин была сылаайы онно таххамыт балыктаан, сир астаан, дуоһуйа сынньанаан. Аны булаана ферма бар, Байкалов совхоз фермата, онно эмиэ эдьиийдэрбитигэр эмиэ онно көмөлөһөммүт олох сүрдээх ынырык дуойар. Мен була холбура иккис ынахпын ыан бүтэрэн эрэр буоллахпына кини төрдүһүн уже олох имитэ турар буолар. Эдьиий Мария Никитична диэн улахан ыанньыксыт онно баар. Табаҕа Аманатова Мария Никитична. Кини баны миигин үөрэппитэ нагырга. Оны биде биде улахан улахан доярка буола кини. Оны уонна биде миигин үөрэтэр биэдэрэтэ ыл диир, онон аннар олор диир. Мен бастаан манны манны ыыбын кыра сылдьаммын. Эдьиийим биэс сыналыыр. Мен онно бытаам биир биир онтон дьыһылаахан иһэр улаатын улаатын иһин быһылаах. Онтон кэннигэ эдьиийим икки нагыры мен биэс нагыр булдум. Онтон уонна бу Сахаайа эмиэ сайылыкка таҕыстаан эмиэ сүрдээх күүстээхтик олох биһи ферматтар ахсыбаппыт. Вот бэйэбит дойдубутугар дьиэлээхпит, уоттаахпыт ол иһин наһаа үчүгэй. Чэ, ону мин биир бэйэм эмиэ олох илэ харахпынан көрөн кэлбитим. Сылай оттуу таххабыт. Сыҥынан Аха, уонна кэлбиппит дьиэ Раиса Николаевна наһаа үчүгэй Раиса Яковлевна баар этэ. Мин булаана махтаныахпын баарын дьонноругар, аймахтарыгар, бу наһаа үчүгэй үчүгэй бай воспитание биэрбиттэр. Осенан Капиталина Прокопьевна мамабыт воспитаниеты дианыыбын. Уонна, конечно, вот Валерий Никитич эмиэ аҕата эмиэ наһаа элбэххэ үөрэппит. Үрдээх кини ынырык чиэһинэй, ынырык эппиэһитинэстээх, эрдэ баай турар, түөккэ биэскэ туран кэлэн туох баар былаанын барытын оҥорбут буолар. Аны была аһылык бэлэм диэххэ сөпсө, билин миэхэ ынырык улахан опора буолар творческий, тем более бу киһиэхэ чүөчэҕэ артыыска да ынырык сүрдээх өйбүл сөп, ол иһин просто олох махтанабын, таптыыбын, эҕэрдэлиибин. Ганиска хаһыс класс буоллай? Ганискабыт үһүс класс. Кини булаана эмиэ драм-кружокка сылдьар. Спордунан шорт-трек диэн бар дии спорт. Онно эмиэ хаҥкылыыр, хайыыр, сөбүлүүр. Оны хаамай доҕоро Саша булла дии. Вот оны били театральный оҕо. Закулисный. Артистары барыларын билэр. Ағатыгар, конечно, самый Артистары бодорор дьону барыларын билэр. Олох, онон олох кыһыл оҕо дэҕэттэн сыана кэнниэргэ элбэхтэ гримерка утуйан, элбэхтэ битне гастролга аяннаан, массыына капотугар утуйан, били уазиктарга сылдьан, иномарка да болун, нар идея жертвы даҕаны били. Хаалара силбитин хоппалан хааччы үлүһүн ардыгар дьоммут занятый буолан хаалты идея жер болду. Онна этиэхпин бары, настоящий мужчина диэхпин бары. Сөп Сашин тоҕо диэтэх олох во всем проявляется была диэхэп. Онна даже бу ити военный билетуох билеттээх им была дии. Бу артистарга в театре эстрады самый улахан званиелаах оказывается Сашей. Ынырык үчүгэй почердаах, хаһан даҕаны инник почеры көрө иликпит. Олох просто Звание хайдах? аккуратнай Старший сержант десен. Ити бар дьэ. Онтон биһи били Аммаҕа сылдьарбытыгар эмиэттэн суопарбыт Саша буоллаҕа. Дьэ, аха, ону били эргэ уазига умуллар хайыыр игин, ону дьэ шебат бөөхүллэ диэн аттыыр. Ону онтугайын кытта наһаа үчүгэй кэпсэтэр. Дьэ уонна кыратык холобур алдьанна даҕаны олох наһаа үчүгэйни бэйэтэ оҥорор. Мин наһаа дьиктиргээбитим. Мин эйиэхэ хайдах арыйдаан техниктан техникаттан ыраах оҕус курдук санаабытым. Танкист була дии. Чэ, баттан Ганисканы холобур этэҕит ити билиҥҥэттэн олох оҕо эрдэҕиттэн бу артыыстар эйгэлэригэр улаатан эрэр диэн. Улааттаҕына артыыс буоларгар көҥүллөххө этэ дуу эбэтэр артыыс ыарахана, үлэтэ ыарахана. Мин санаабар буолла холобура мин холобура сыанаҕа биһиги биһиги тириибитин кэтэрэ соччо сөбүлээбэппин хайдар испэр тойдахан биһи үлэбит наһаа ыарахан. Бу артыыстар үлэлэрэ диэн осынан Саха сирин территорията наһаа улахан. Ону бу эстрадаҕа бу биһиги эйгэбит үлэлиир дьоннор үгүстэрэ Саха сирэ барыта бу биһиги куту жатахтара буо дии саныыбын. Наһаа элбэх хоту хоту улуустарынан наһаа киһи тоҥор хатар наһаа условия ыарахан оксанын. Ол дьон олоругар да уустук артыыс айаннары оксаны ыарахан. Билигин бары баһаалыста болҕомтобут экраҥҥа. Ойда ой кыргыттар иэдэҥҥэ түбэстим, Уол бэрдин ытатар тыйыс кыыс мин этим. Мин уолатыттан тахсан сирбитим, Санныбын хамсатан занята диир этим. Ол билигин атын күлэйдиир кэлитэйдик кэтэн кырдьар бар мин тиидим мин уолатыттан тахсан сирбитим санныбын хамсатан занята диир этим Норуот тахсалаах ырыаһыта Марина Попованы Эдии Марыны диэ үтүгүннүн аманаттан. Бу туһунан дьэтэ биһиги Александр айар үлэтигэр киириэҕиҥ диэн итиҥ Саамай оттон барыларын үтүгүннүүн ини үтүктүбэтин ини гынан баран барыларыттан хайдары чугас эдьи марыны үтүктүбүтүн курдук баҕар ити кинини эн аһара чугастык эмиэ билсибикиттэн мие булун сөп булду Ити буолан мин кинини табаҕа 5 саастаахпар детсадтан эбээбин кытта иһиттиэн тахан истэхпинэ утары хааман иһэр этэ. Он табаҕа буллаана мин кыра буллаам диэп ынырык кырааскалаах кып-кыһыл уостаах, ынырык хараҕа баттах туора маннык олох яп-яркай таҥастаах, быйыл дойдубут оннук киһи уох. Мин хаҥа көрдüm. Наһаа соһуйдум сеп. Дьэ далбаатан аҕай хуҥкатын дьэ далбаатан аҕай дьэ иһэр аҕай эбитэ дьэ. Мин ынырытык соһуйдум. Ону дьэ ол эбээнин кэпсэттилэр, аны туора-туора дииллэр, аны кэпсэттилэр аҕай быһыылаах. Онно тула киһин көрөбүн, таҥаһын көрөбүн, сирэйин көрөбүн, батын тэһине баҕайы. Барыта маннык сайын барта грим туох маны туох наһаа тэйине көрөсүм просто ини кии уох бата дэриэбинэбит дьон то мен өйдөөн хаалпын маннык артыыс баар эбит диэн сеп Марина Константиновна диэн киһи саха норуотугар баар эбит диэн хайдаран онтон дьэ өйбөр онно ол 5 саастаах оҕо өйүгэр памятигар наһаа күүскэ хаалбыт эбит Дьэрэ Раиса Николаевна иннээн эмиэ этэрдээх булуохтаахын дии саныыбын. Марина Константиновна чугасты билбит киһи. Аха. Мин этэн аан бастаан өссө Саша туох хаачыстыбаларын этиэхпин баҕарабын. Саша буоллаҕына наһаа түргэнник толкуйдуур. Э? Оны ылсыбытын өр түргэнник оҥорор. Уонна буоллаҕына наһаа сытыы өйдөөх. Мин буоллаҕына хаамый сөҕөрүм диэн буоллаҕына ити сэбиэскэй Союз саҕана туох члены политбюро диэн баар этэ дии. Онно дьэ барыта ол союзный республикалартан барытыттан баар буоллахта дии. Ол дьон ааттарын чисто барытын өйдүү сылдьар. Аҕаларын ааттарын кытта өйдүүр. Аны буоллаҕына тугу эппиттэрин туохтааччы били этээччи. Мин онтон наһаа сөҕөбүн. Уонна булаанаттан биһи гастролга сылдьыппыт, конечно, элбэх. Онно кэнсиэрин оҥорор буоллахпына, ынырык түргэнник ылан маннык аттаран киһиэхэ барытыгар сөп түбэһэр гына үчүгэй баайтык таах 5 мүнүүтэ иһигэр барытын оҥорон биһэр. Ону ол кэнсиэртэргэ эрэ буолбатах, биһи ол сынньалаҥҥа иин сырыттахпытына түргэн-тарҕан туттуулаах олох. Час баҕайы уже костер оҥоһуллубут буолар, уже барыта буһар. Кинини барыта түргэн баҕайы. Саас били туохха аан бастаан хайын ыытар дии ватсапка. Розата уже тыллыбыт буола сибэккин олордон наһаа сөбүлүүрэ. Наһаа дьиктидим. Ону бастаан хайдара муодархыыр этим билин уже үөрэнним. Сибэккини хайаан да олордор кини. Лучше ол оҕурсуутун тугун аҕайахтыны, но сибэккини арааһы бат олордор. Киниэнэ Барын сахайгер үүннэрэр буолуо. Барын сахайа. Ким хайаннина киниэнэ уже бахай биһи оҕурсуу сибэккэлэнэ илигинэ уже оҕурсуу хаатыската тиийэн кэлэр. Ватсапка тиийэн кэлэр. О розата тыллан турар Роза тыллар да. Роза тыллар. Отон эрдэ үүннэрэр. Манна даҕаны манна да даача олордооччу, ардах табаҕа да олордооччу. Уонна буллана ол онно манна сылдьарбытыгар кырдьык ынырык түргэнник оҥорор. Мин онтон наар сөҕөбүн, потому что хаһан эрэ били между делом ханна гастролу барда кэллэ, онтон төлөпүөннүүр аха даачабар туох кылаас муоста оҥоттордум дии. Хаһан диир, хайыкка да успейдаан. Биһи холобура инник улахан тугу оҥотторор буоллахпытына Ой, хас эрдэттэн токкуйдаан, дьэ ханаархаан, дьэ хантан кимири көрдөөн, туохтаан, ону итинник түргэн баҕайытык барытын ылсыбытын оҥорор. Онтон Эдии Марыналыын буоллаҕына, ити Эдии Марына наһаа сөбүлүүр этэ Сашаны. Аан бастаан буоллаҕына кинилэр иккиэн оҕото буоллаа дии, сиэнэ да буоллаа дии. Биһи уже оҕо, мин үлэлиһиттэхпинэ бу бары студенткалар, студеннар этилэр буоллаа дии. Онно даҕаны биллэр этэ Саша олох били баянист уолаттары кытта уже пародиялаан онно туохтуу сылдьыбыта. Уже саҕалаабыт. Биллэ сылдьыбыта, саҕалаан. Ону буоллаҕына ол Нөмүгүгэ буоллаҕына концерга сылдьыбыппыт, онно Аркадий Михайлович баар этэ. Аркадий Михайлович эдьиийдин кэпсэтэ олороллор буоллаа диэн Аркадий Михайлович этэр ити ол наһаалыыр наһаалыыр диэн хайдах эрэ хочу билээбэтэх курдук били үтүктэр буоллаа дии э э үчүгэй үчүгэй диир онтон буолла Саша Ровна кэллинэ эдий хата иккиэн тахан ыллыахха да диэтэ ону эдий тахан ыллаата бэйэтин ырыаларын онтон буолла үчүгэй этэр дьэ мин өллөхпүнэ да өлөрбөт оҕолоохпун кэл эрэ манна диэн уолун ыҥыран ылла буоллаа дии уонна этэрдэ билигин. Мин аны кинини үтүктэн ходьоҥнуом, дьаллыахха киэр диэн баран ой да ой диэн ыллаабыттар. Ол хаамай бастакы иккиэн ыллаабыт тохтор түгэннэр этэ. Онтон ыла уже постоянно ыллыыллар этэ, успех баа буолаллар этэ. Дьатын сөпкө эппит өлөхтүн даҕаны өлөрбөт гынна диэн. Дьээбэлээх баҕа киһи буолла дии. Үрдээх чаҕылхай, яркай, умнуллубат саха норуотугар улахан суола хаалларбыт, улахан искусство, улахан сүдү кылааты киллэрбит киһи, биир киһинэн кини буолар буоллаҕа диибит. Ол үрдээх дьээбэлээх олоххо даҕаны боростуой, сыанаҕа даҕаны боростуой, кырааскалана кырааскалана олорон эй чайыкка бээ, ким бии марыына диэхтэрэ диэн кырааскатын бараан тугун уларыйыаҕай диир. Оннук боростуой үчүгэй киһи. Баһаалыста бу маны көрүөхтэрэ бу эн эми дьиктибаатык уһуллубуккун кинини сыанаҕа буолбакка Ити Аайа Яковлева дьиктааһын. Баһаалыста көрдөрүн эрэ. Оо, дьэ манна дьатааман ааппыт эбитэ. Өр буолла. Дьаатахпыкка сөбөтөхпүт. Мин училище барыахпыттан ылата почти. Онтон улаатта. Бу кыз улааппыт дии бу. Улаатан биэһэ буолла. Эй, ханна десака? Десака хыдьа. Туох тала ынырык, сэмэлийэ. Ой, Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги студиябытыгар Александр Бурнашов ыалдьыттыыр. Оттон кинини бүгүн эҕэрдэлии кэллэ. Ыраах Табаҕаттан кини дойдутуттан эдьиийэ Августина Андреевна, баһаалыста, көрсүөҕүҥ. Августина Андреевна, үтүө күн буолуохтун уонна дьэ айан батайыннаан кэлли. Айаннаан үтүө күнүнэн студия, үтүө күнүнэн Георгий уонна үтүө күнүнэн Бука бары биир дойдулаахтарбыт. Табаҕалар. Саны саатан олох кыра дааттан билэбин, оҕор дааттан үрдээх ытыы хоту оҕор дааттан өрө тэбэ ылыы туойа сылдьар уол этэ. Аны саата буоллаан оттон киһи быһыытынан үрдээх үчүгэй киһи буолла биһи уже олох кини хаҕар тыс буойун үөрэнии хатта быһа бииргэ быраатым уонна үрдээх улахан доҕорум быһыытынан бииргэ сылдьабыт. Кини олоҕун кытта туох баар үчүгэй куһаҕан батын бииргэ тэҥҥэ үллэстэммит. Оны бу юбилейа кэлбитэ үөрүүлээх. Оны саасын сырдатар буоллахпын, кини бэтэ Балаҕай эмээхсин диэн үрдээх туох активнай баай ырыаһыт, үрдээх улахан ырыаһыт этэ. Эбэтэ. Холуур этэ эбэтэ. Оны холобура ти оччолорго тыа кулууба биһи Кыһыл ойуун, иҥин Лээбэ Лэкиэс иһин курдук улахан драмала туруораллар этэ. Онно эмиэ дьахха улахан оруолларга главный оруолларга оонньуур этэ. Үрдээх. Уонна биһи үрдээх таптыыр бары унста хайын лампа диэн хайылыктаахпыт. Онно буоллаҕына кини дьиэ Мария Никитична, күтүөтэ Прем Николаевич улах үрдээх үлэһит үчүгэй дьоннор. Кинилэр бу дьэнээх күөччэхтэн сиэбэтэх артыыс аҕыйах буолуо, уоҕа да буолуо. Үрдээх эмисэттерин Назран диэн суруктаах дьиэ турар да? Назран диэн алта квартиралаах дьиэлээхпит, онно биир квартира кулууп. Ол кулууппутар үлэһиттээхпит, сэбиэдиссэй диэн, уборщица диэн, охранник диэн. Ону саасаан бастаан үлэлииригэр, оруоллан оҥороругар аан бастаан дьүүлгэ ол лампаҕа биһиэхэ тахсар этэ. Ону биһирдэ элбэх алта уонча киһилээх айылык оҕолуун уруулуун. Бары дьиҥнээх норуот аттыга дьахытын сөп, потому что онно биһи бата ол борустой дьон норуот мустан баты кини ол оруолун дьонно биһи баан бастаан биһи суттуур этибит. Онно биһи буоллаан сүрдээх ыллаата да үчүгэй бэт диэн таҥаласпат дьахха ыарахан судьуйалар этибит. Үрдээн көндөрө хайыр этибит барытын. Ону онон аан бастакы дьүүлдьүттэр оччоттон биһи биһиги этибит онно публиката. Ону аан бастаан биһиэхэ таһаарар. Холор аан бастаан биһи ону дьэ үлэлии аҕай ыыртахпыта кэлэн аттыбыттан Михаил Ефимович Николаев саҥаран соһутан Тирээпкэ, иттээх тирээпкэ инкистээһин бөҕө буолла. Президент кэллэ диэн. Той бэйэ саахары кэлэн дьээбэлии турар эбит. Оннук чарааны аан бастаан видео камера кэлбитин видео камераны ол куоракка бастаан кэлбитин табаа ким да билбэт буолла дии. Арай күнүс саҥа туох эмээ дьон устубут. Арай киһи телевизор киирэн биһи бары чэйдии олорбут кинэ дьиинаахха киэһэ баран мустан чэйдиибит дьэ буку бары. Туох толох ас буолар онно чэйдии олордохпут арай телевизор холбуу Саша аҥатуох арай уу ньамаан айдаан бөҕө ону биһэ дьиэ биһэтэбит аты биһиэхэ да ньамаанынан туайылаа дьоно дии көрбүппүт бэйэбит ньамаан бэйэбитин устан баран бэйэбитигэр көрдөрө олорор Аан бастакыны видеоны оннук аан көрдүгүт. бастакы видеоны көстү туох баар бастакы уларыйыыны ватын оннук көстөр кини аҕалар этэ биһиэхэ сахаайа бас киһи буолан тахсыбытыгар буоллаҕына это куорат кыыһа тугу да сатыа диэттэрэ буолла бастаан бастаан дьэ хотоҥҥо барыы буолла. Киһи туох да харса оҕолон олорон олорон ыан куруотан киирэн барда. Соһуйдугут. Онтон дьоно онтон сүүһүл өрүүтэ буолла. Аны хассан көрөппүт Сахаева хаан кутан элээрдэ олорор. Соһуйан ба. Онтон оттуу бардыбыт киһи буоллар олох хаам уһун сылдьахханнан диэн кытама көтөҕө сылдьар. Ити бар. От охсооччу бастыҥа. Хотуна Аны Саашада харыстаан оны ол улахан бугуллар игин Саашата хайпа өсө бэйэтэ көтөҕөр этэ. Оннук ону бу үрдэ үчүгэй ыаллар мен көрүү кин өрүү бииргэбит өрүү бииргэбит. Аны бу кинилэр публичнай дьон буолалларын быһыытынан кырдьык өрүү кэтэбилгэ сылдьаллар гынан баран мин олох наһаа дьоллоох, наһаа эйэлээх, наһаа бэйэ-бэйэлэрин олох ситэрсэн биэрэр дьоннор диэн ааҕабын, ыналыыбын. Уонна барыта үчүгэй баҕарабын. Барҕа махта буолсун Августина Андреевна кэлэн сүрдээх үчүгэйдик бүгүн быраатын туһунан кэпсээтэ. Онтон ити билин аай эттэ дии. Президент Николаев буолаҥҥын дьоҥҥун эдьиийдэргин соһуппуккун. Ити дьоҕуруҥ уопсайынан бэйэҥ кырдьык атын туох эмиэ туһанааччыгын дуу кими соһуттун? Саха дьоно. Телефонунан соһутуоххун сөп. Оттон кыратык оннук табаарыстарбын дьээбэлээччибин. Ото наһаа оннук улахан политик улахан киһи буолла дии Михаил Иванович ону мээнэ киһи хайаабат буолла дии ону просто били олох чугастык сыһыаннаһар дьоммор ну дьээбэлиэхпин сөп конечно а так то это бу разговорный пародия диэн баар дии ону дьэ холобур дьэ разговорный бу пародия барыта ырыа эрэ буолбатах пародия диэн өссө разговорный бу биһиги норуоппутугар дьэ бу президентэн саҕалаан биһиги саамай тарбахха баттанар мааны драматическай артыыстарбыт биһиги саамай телевидениебит сулустара биллилээх диктордарбыт. Мин оҕо эрдэхпинэ пионерскай саарханаахпытым манна Саха радиотыгар. Ол иһин буоллаана бу 5 сыл бэһисин онус кылааска сылдьаммын среда аайы кэлэн манна уруокпуттан күрүү-күрүү Светлана Захаровна Ильина диэн хүндэ үчүгэй режиссер баар этэ. Ол диэки миин үөрэппитэҕэ Афанасий Николаевич Готовцевтыын Фекла Савична Иванова миин хүндэ үчүгэй миин такайбыта үөрэппитэ. Onun бу 5 сыл наһаа үчүгэй бу радиокомитет көрүдүөрдэринэн дьэ сүүрэ кэлээммин Бу Сахаайа эмиэ радиокомитет көрүдүөрүн оҕото. Папата ти Августа бүтүн курдук Павел Павлович Егоров диэн хор ырыһыта. Оны иһин боллааны бу биһиги дьылхабыт дьылхабыт бу радио ситимниир оҕор дэхпититтэн. Вот, ону бу разговорный пародияға киирэр болохпунан бу Елена Степановна тохтоон этиэхпин наада тоойо таппытына бу биһиги мин кинини манна радио кэлэһэ бу утары манна түөлбиэт ситээстээх турар дьиэҕэ редакция баар этэ дии. Онно эрэй наһаа чэй да кыраһыабай да кыраһыабай саһыл сахалаах ынырык үчүгэй ынырык моднай олох просто даҕаны ынырык ынырык мааны тетенька таххан иһэр кирилиэскэ мин көрдөхпүнэ. Семен Ермолаев, Дарья Ермолаева диэн эдэркээн учуларга журналистар, оны биһиги Дьэ главнайбыт кэллэ диэн буолла, бара халабыраха түһэллэр быһылаах. Елена Семеновна вообще билбэппин, телевизор көрөбүн гынан баран, онтон дьэ хаддара Елена Степановна биэрэлэрин көрөбүн, барыта улуу дьоннор. Үтүк суорун омоллоон, күннүк уурастыырап диэн, барыта хайдара талбы курдук билигин история хаалар эти фонтаҕа баар барыта бу Елена Степановна заслугата. Ол иһин бана мен Елена Степановна туттарын, хаптарын, саҥарарын, сэҥээрэрин самое главное. Народ наһаа сөбүлүүр. Сөп дьэ, ону баһаалыста көрүөххэ эрэ, ол түгэнтэн быһа тардан баһаалыста. Степанида Ильинична, чэ мин журналист киһи это буоларын быһыытынан, уонна көрөөччүлэр даҕаны интэриэһиргииллэрэ буолуо дии саныыбын эти. Министр кэргэнэ буолар эн ааҕар чэ уопсайынан төһө ыарахан эбитий диэххэ. Ыарахан. Ынырык ыарахан. Олус ыарахан. Баабалла дии. Ити курдук. Чата бу эйиэхэ хаҥа дьылан тэҕэ делир буоллам димин. Уонна эйиэхэ байар үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри олоххор дьолу, хоргуну баҕара хаалыам этэ. Ээ, баһыыба. Елена Степановна, үтүктэрин туох дии саныыгыный? Дьэрэ, Биола үктүү диибит. Кэтиибин кини хэҥээрэрин, иҥин хэҥээрэрин оруобуна Онно гынан таҥаһа кытта мин оруобуна итинник хара куопталаах эгин этим. Төбөм бүрүчүөскэм диэн бугатын да кэтэн да барым. Мин мин буоллаҕына бугатын билбэппин дьигинэн пародияҕа пародияны адьас улаханнык биллэр норуот биһирэбилин ылбыт улуу улахан дьоннор эрэ пародия дьоннор эрэ пародиялыыллар диэн билэр буоллаҕым дии. Онно буоллана билэр дьоннорум эйин көрдүбүт. Бурнашов эйин үтүгүннэ диэн ол концерга көрдүбүт, бу концерга көрдүбүт, онно көрдүбүт диэн кэпсиирдэр мин буола бугатын биирдэ да көрө иликпин. Онтон уолум буоллаҕына обычно оҕолор ийэлэрэ аҕалара тугу да дииллэр улаханнык наадыйбаттар. Төһө билиниини ылбыттара наадыйбаттар, тугунан дьарыктаналларар кыһамматтар. Ай биирдэ дьэ көрбүт уолаттар дьэ уолаттар эйигин наһаа крутой маамалааҕа бүккүн дии дии этилэр диир. Ону туох крутойдаах үһүбүн уолмун диэн. Саша Бурнашов кинини пародиялыыр диэннэр. Онон буоллаҕына, онтон тэкэнниги көрдө. Ити бу манна оһуобата буллу бу телевизионнайга. Вот да. Аммаҕа көрүстүбүт. Аммаҕа дойдубар тахха сылдьабын, онно буолар концерты таххыбыттар. Аны буоллаҕына пародияларын истибитим эрэ көрө иликпин, онно курица кинилэр барамна этим. Дьэ Саша пародиялар урахтан көрдөр эрэ диэн. Били улахан ойууну апкын көрдөр эрэ диэбиттэр курдук. Туох кыахтаахын көрдөр көрдөр диэтим аха. Ону ырырхаата хайаата били туга условиятын атын буоллаҕа дии таҥаһа хаба хуох костюма хуох иҥин да. Ону дьоннор бары это көрдөр көрдөр чэ түгүн өтүгүн диэн онно аан бастаан онно көрбүтүм. Ол гынан баран атын атын буолла. Ол просто продуктивный бэйэтин костюмунан иҥин. Аны буоллаҕына мин уопсунан махтанабын Сашаҕа. Үчүгэйинэн кини үчүгэйинэн үчүгэйинэн киһи куһаан өттүн таһааран буолбатах үчүгэй өттүн Үчүгэй өттүн таһааран. Онтон добрый үчүгэй туох пародия буоллаҕа. Дьэ, Александр, кыдьык холобур улахан дьон игин үтүктэр кыдьык кутталлаах буолуо э. Оттон наһаа эппиэтинэстээх буолла дии. Политиктар игин үтүктэр игин. Политиктар эрэ буолуо да. Се политиктар диэн осыны мен ханаабар маннык кинилэр че бу быыбардаммыт дьоннор, улахан тойоттор, улахан оһуолталаах үлэһиттэр, конечно, бэйэлэрин кэмнэригэр үчүгэй баат үлэлээн бараннар кадара баран хаалаллар бытта. Оттон ырыһыттарын кинилэр дьэ бу норуот сүрэҕэр быарыгар үйэлэрин саастарын тухары хаалар дьоннор. Бу депутат кэлэн баран барыаҕа, Онто бу артыыс таххан баран барбат. Ол иһин баллаһана бу холобура бу онно бу ол иһин бу искусствоҕа үлэлиир дьоннор биир улахан туохтара суолталара онно сытар сеп. Онтон бу дьэ улахан дьоннору үтүктэр диэн ис испитэ конечно куттанабын. Куттанабын. Ону ол гынан баран ханыыбын наар маны ханыыбын. Кинилэр бу Елена Степановна маннык улахан дьоннор баалар оны ханыыбын. Улуу дьоннор норуоттарын утары барбаттар диэн. Мен холобур таххан кинилэри түгүннэхпинэ, норуот наһаа астынар, наһаа күүскэ таһынар буоллаҕына, бу дьоннор төһө даҕаны улахан үтүөлээх норуотунай дьон буолбуттарын иһин сахам тапталлаах сахаларын норуотун утары хайдах да барбаттар диye. Онно мин норуотун кэннигэр наһаа күүскэ сахабын. Александр, бүгүн эйиэхэ биһиги элбэх бэлэхтээхпит, онтон биирдэстэрэ эн геройуҥ, эмиэ эн кинини сүрдээх чаҕылхайдык үтүктүбүтүҥ, Эстрада государственнай театрын артыыһа Тамара Попова эҕэрдэлии кэллэ. Олох дохсун долгунун, охсор күн тулуйан, орто дойдум кэрэтин, олочоннон үрдэтэн, умуллубат сулустуу, уйулҕалын сырдары, умсугута аяры, уонна бирде таптары, мин кэллим, мин кэллим, мин кэллим, мин кэллим. Тамара Попова, ытыс асытыанан көрсүн! Тамараны эмиэ үтүктэн тураҕын. Эн уопсайынан геройдарга хайдах талаҕын ити? Басылан туран мин геройдарбын наһаа таптыыбын. Ол сөбүлээбэт киһи ол испэр киллэрбэппин. Мин геройдарым буона талааннаах дьон буолбатахтар кинилэр ис туруктара, кинилэр ис дууһалара, наһаа норуокка чугастара, уонна олох туспа бэйэ билэр хайа да герой маарыннаспат. Барыта Тамара Попованы кытта Варя Ванатова кыайа майгыннаппаккымыт да. Оннук курдук киирэ атын атыннар, ол иһин мин геройдарым барыта бэйэ-бэйэлэрэ тугунан да маарыннаспат уонна наһаа үчүгэй киһи быһыытынан үчүгэй дьоннор бары. Дьэ, онон баһаалыста Тамара эн бүгүн бу Александрга кини дьоро киэһэтигэр кэлэн олороҥҥун кини туһунан тугу этиэҥ этэй, баһаалыста. Саша, наһаа үөрүүлээх күҥҥэр кэлэн эйин кытта кыттыһаларбытын олус дьоллоохпун, эҕэрдэлиибин. Онуттан наһаа махтанабын. Махталбын тиэрдэ кэллим эйиэхэ. Эн миигин пародиялаан дьоҥҥо-сэргэҕэ өссө биир үчүгэй миэхэ ураты олох бэлиэ күннэри бэлэхтээтин тоҕо диэтэргин ол сен артыыһы мэлдьи үлүбээй үтүктүбэттэр бобот да бу эрдэ сүдү улахан киһини эдьиий Маринаны Марина Попованы үтүктэһэдьэҥин Попованы үтүктүбүтүм наһаа Иккис Попова. Аа, иккис Попова. Хадыга эмиэ онду курдук тахсан кэлбитэ онуттан Били мин бэйэм да соһуйбутум эйигин Саша Александр Бунашов үтүктөрү үһү диэбиттэрэ. Аны хайдаа эйин диэн били интэриэһиргиир буоллаам дии. Онтон биирдэ WhatsApp да кэллэ. Тамара Попова эйигин Александр Бунашов үтүктүбүтүн көрдүбүт просто үчүгэй олох. Марина Попова үтүктэрин курдук эйиэнинэ биир чаҕай харньыамер буолбут диэн. Онон мин бэйэм хадыр успехтаммын курдук үөрбүтүм. Онон олус махтанабын эйиэхэ. Ону биһиги театрга бары бииргэ үлэлиибит. Аха, Влада, Саша, Варенька, мин. Влада биһикки Сахаевик олор наһаа үчүгдүк дьөгүлэһэн хааллыбыт. Тамара билигин миинки таһыы барааһын диир. Дьиэбэр он ээ тугу эбит чалыйаҕым диибин бутахалыгалга пустой илилэх барыахпыный он этэр. Суох Саша барда бэлэмнээбитэ диирин. Эй, дьэ дьэ массы масынна кэлэн ылар Саша көрөбүт. Кириппит доҕоор, наһаа үчүгэй сыттаах. Мин сыта, бирэски сыта, партаһылык сыта, остуол тобус толу бырааһынньык аһылыга. Оторунан өттүөн, араас туохтаах салат, просто элбэх. Бирэски хотойорунан бирэски Ки, муорус, иппити, үүттээх чэй. Саша просто олоруҥ олох, просто халабачынан халабачынан олордон кэһэр маннык. Миин эмэ олордон кэбистилэр, наһаа үчүгэй оннук кэпсэтэ-кэпсэтэ чайдыыбыт. Уон оттон хасыныгар эмэ барабын, өссө барабын, аны кэнники наһаа атан бардым Биһиги Дьиэ кэргэммит ааттан аны бу манна баар бу студия гаджиктарын ааттарыттан быйыл бу Тамарабытын быйыл кини юбилейдаах сыла. Онон наһаа шей улахан бэлэмнии сылдьар. Онон баллаана барыта табылыннын уонна мин бу кыратык Тамараны пародиялаабыт буоллахпына, ота кыратык кинигэ көмөлөспүт буоллахпына, ота мин улахан улахан кинигэ тугара туһаны оҥорбут курдук эмиэ бэйэбэр испэр астынабын. Үтүөнү оҥорбут. Үтүөнү оҥорбут курдук. Далыбаты халыҥы намын калаҕаҥ дуу, күнү күбэйиэни санатан. Күөгэн устар лабалар, көрүҥни сапсына. Күөх кистэ салгас бирдэ күөгэр лабалар. Күөгэн устар лабалар, күрэҥни сапсына. Күөх киистэ солко сэбирдэх, күөгэр лабалар. Эн миэхэм сэтин дьыл кимиһин төлөрү күтүлүбүт чөрөнтөн мин испитими дьыл кимиһин Хаамай дьиктиргиирим диэн туох куолас тембрын хайдах уларытыахха сөбүй ити ити аата ити куолас туох да дьахха элбэх диапазоннаах уонна элбэх кыахтаах буолар да ити итиннэ эн хайдах эр киһини дьахтар теноры допустим да сопраноны бу варианы холобур да Аркадий Алексеев бөлөҕөр бу Герман Степанов Сахая бу биһиги манна баар дьоннор Галина Шахурдина бу иккис бөлөххө сылдьыппыт, мин буона киниэхэ бастакы бөлөхтө сылдьыбытым. Дьэ онно бастакы бөлөхпүт тэриллиитэ бу национальный көрдөрөр иһитиннэр компания иһинэн наһаа үчүгэй бөлөх тэриллибитэ. Бэйэ бөлөхпүт примадонната Раиса Яковлевна Захарова этэ. Хүддээх үчүгэй боростуой, олох киһи быһыытынан үчүгэйэ, холкута киэҥэ, күүстээх куолаһа, наһаа маннык киһини бэйэтигэр тардара, норуот, норуот кини таптыыра. Билигин даҕаны өйбүтүн санаабытыгар баар, ону биһиэхэ кини Хадыр ийэбит уонна Аркадий Михайлович аҕабыт курдук манна хадыр биитини кынаттарын иккардыыр дьайдьыбыттара. Оны Екатерина Алексей Егоровтар, Аскалон Павлов буолаһыммыт наһаа сүрдүк Саха сирин бартын кэрийбиппит, соҕуруу куораттарынан сылдьыбыппыт, улахан Аркадий Михайлович үрдээх сүрдүк тэрийэр кини учуутал буолла. Ол иһин биһигини наһаа сүрдүк олох маннык такайан, үөрэтэн, улаханнык бардьыгынаабакка, хайаабакка, хайда эрэ учуутал-учуутал курдук замечаниянан, бириэмин тутуһан, спортсмен, спортсмен курдук билебарты бириэмэнэн дисциплина диэн дьаха күүстээх. Ол иһин мин бу ханыыбын Аркадий Михайлович Алексеев студиятыгар дьарыктаммыт ыччаттар уонна артыыстар кинилэр куһаҕан дьон буолбаттар дии саныыбын. Потому что Аркадий Михайлович школатын ааспыт киһи диэн ол дьоллоох дьоннор дии саныыбын. Аркадий Михайлович үөрэммит. Анна Васильевна, холобур бу аҕа бу артыыстар кини эдьиийдэри убайдарын аһатаптыылар дии Сашаны. Хепте. Ити кистэлэҥэ туоханы холобур Ити кистэлэҥин этэбин да. Кинини ала шуа бары таптыыллар. Кини булан ха элеккей бэти. Уонна хаһан баҕара олох киһи хайдагара туора ханааттан чэ хайдара сырая хараҕа холлон да кэлбит кини кини күллэрэн кини олох өрө көтөҕүллэн кини кинини көрдүҥ даҕаны туох барыта умнуллан хаалар курдук. Ол иһин кини дьону үөрдэ сырыттарбын эрэ диэн мин санаабар кини оннук дьылҕалаах. Сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиэхэ биэриигэ ыалдьыттаата Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, бары бэккэ диэн сөбүлүүр ытыктыыр артыыспыт, республикаҕа биир бастакы уонна соҕотох пародиспыт Александр Бурнашов ыалдьыттаата. Кини доҕотторо, кини дьиэ кэргэнэ Онон сөтөгүл эҕэрдэлиэхэйин доҕоттор наһаа үчүгэй истиҥ киэһэни бэлэхтээтиҥ. Ыҥырыыбытын ылынан студия кэлбиккэр махтанабыт уонна үөрэн-көтөн тураммыт эһиги дьиэ кэргэҥҥэ бу туох баар үтүөнү дьолу-соргуну баҕаран тураммыт баай талым олохтонун диэн тураммыт бу биһиги биэриибит чугас доҕоро Чороон сүүрбэ биирис үйэ хампаанньаттан наһаа үчүгэй 16 предметтэн турар көрөгү курдук арыйан көрдөрүөххэ. Дьэ эйиэхэ бу дьиэ кэргэҥҥэр баһаалыста баай талым олоҕу баҕаран туран сахалыы оһуордаах мандардаах олус үчүгэй үрдүк хаачыстыбалаах сахалыы иһити эйиэхэ бэлэх уунабыт эһи дьиэ кэргэҥҥэ ытыс дохсун тыа булуохтун доҕоттор. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл санатабын, биһиэхэ бүгүн студияны ыалдьыттаата Александр Бунашов ытыс дохсун тыаһа. Оттон эһигинниин иһирэх көрсүһүүнү ис сүрэхтэн кэтэһэ хаалабыт. Көрсүөххэ диэри. Таптыыр харах мин сүрэхпэр тырыбына умуллума өлбөдүй.